สวัสดีค่ะ Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yaꞈ puiˉ haˉ maˇ g'a taˆ la mehˍ le. Kanˉ cawˬ leh awˬ baˬ awˬ chehˇ a heˆ ve le. Chi teˇ hkui aˉ hk'aw maˇ g'a gaˬ heˆ mehˍ le. Hk'e te leh, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ maˇ g'a tawˆ la heˆ ve mehˍ le. Heˆ le, saꞈ ca kaˇ bon g'a kaˇ g'aꞈ chehˇ ve. Aˉ hk'aw maˇ gaˬ heˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a taˆ la ve mehˍ. Hk'e k'o, awˬ lawn a ciˉ hto laˇ gaˇ ve le. Baꞈ te ve hpawˇ ve awˬ lawn maˍ ve ceˇ, chi teˇ ha pa 26 nyi le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi cawˇ ve mehˍ le. Chi teˇ ha pa 26 nyi le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa chi awˬ hk'aw lo, baꞈ te ve awˬ lawn le, pa haˉ hk'aˬ hk'e g'a hpu chehˇ ve, pa haˉ chi hk'e hkaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te gu k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˍ ve ceˇ, saˍ laꞈ ca kaˇ bon yawˇ caꞈ อบรม ve ceˇ mehˍ le. Awˬ ti law k'o le chaw, Htaiˇ liˇ bon tcuhˉ peuˬ le, คริสตจักรแสงสว่างใหม่ k'oˆ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceˇ. Awˬ yanˇ hk'aˬ nyi naˍ liꞈ naˉ saˍ ca kaˇ bon. Shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ yoˬ le, 1 naˍ liꞈ htaˇ mehˍ le, ngaˬ hui 1 naˍ liꞈ htaˇ taˍ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o hk'e, maˇ heˆ k'o yaꞈ shawˉ htaˇ ngaˬ kaꞈ คลิป chi sehˉ te keu laˇ dawˇ ve le. Chi teˇ hkui มติ ครม. 29 ตุลา le. Oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e baꞈ te ve awˬ lawn naˉ ne le. Hk'e k'o, บัตรต่างด้าวถาวร te ve maˇ k'oˆ le, 089 cawˬ ve maˇ k'oˆ, 000 le, cawˬ ve maˇ k'oˆ, naˉ หมายเลข 6 หมายเลข 7 cawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui pa haˉ cawˬ ve le. Ngaˬ hui pa haˉ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e pa haˉ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e te g'a kehˇ hk'aiˉ tuˬ ve le. Chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ chaw suhˍ paˍ naˉ ne le, chi hpawˇ caˉ daꞈ ve k'oˍ leh awˬ hk'e le, yawˇ awˬ hk'e chi hk'e le hpawˇ g'a ga piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ k'oˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Liꞈ hpu yaˇ le, hpaˆ 18 maˇ k'oˆ le, Htaiˇ liˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve Liꞈ hpu yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o maˇ cawˬ chi hk'e ve pa taw le, leh hk'e 21 hpaˆ 21 chehˇ ve, leh chaw paˇ awˬ hkui chehˇ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, taˇ law k'o hk'e ca mui na laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le. Taˇ law k'o ca mui na laˇ ceˇ le, awˬ meh keu laˇ, awˬ meh keu laˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui laˬ leh ca mui na la ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ hkawnˍ nuˉ ca tuˬ teˇ hpaˍ g'a gu cawˇ leh ceˇ. Hk'e k'o chi hpu maˇ peuˬ le, nawˬ hui a hk'e le cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o baˬ maˇ cawˬ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ ca mui na la mehˍ. Te leh oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo chi awˬ le, oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e awˬ viˉ nyi nawˬ hui laꞈ htaˉ maˇ cawˬ ve naˉ, laꞈ htaˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve le, nawˬ ve baꞈ maˇ k'oˆ le, ทะเบียนบ้าน teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, ใบสำรวจกู้ตี้ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e cawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ laˇ le. Nawˬ laꞈ htaˉ chi hk'e cawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te cawˇ ve le. Teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui awˬ lawn hiˉ peuˬ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ na nyi leh awˬ hk'e ngaˬ hui g'a te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ na nyi leh awˬ hk'e te k'ai tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, chaw meuˇ hk'aw chehˇ a ve naˉ ciˇ mehˍ, Htaiˇ liˇ awˬ tcuhˉ peuˬ awˬ maˇ vuiˇ chehˇ a law k'o hk'e, ca mui na laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e te leh awˬ laˬ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ le, awˬ bon te leh awˬ hk'e awˬ meh a ciˉ k'oˆ a laˇ sheˍ mehˍ le, awˬ meh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ laˬ ve le, aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ hkaoˍ nuˉ ehˉ teˇ hpaˍ g'a gu cawˇ ve le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'a gu cawˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ a chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ mehˍ le. 26 nyi October ha pa le, 2025 hk'awꞈ le, oˇ คริสตจักรแสงสว่างใหม่ k'oˆ ve le, Htaiˇ liˇ bon tcuhˉ peuˬ coˇ paˆ awˬ naˉ, ที่ดินใหม่ coˇ paˆ awˬ le, coˇ kaˬ lo ngaˬ hui maˍ tuˬ ve yoˬ le. ทนาย teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh awˬ hk'e awˬ lawn chi maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ meh le ngaˬ kaꞈ chi ma tiˉ yoˬ le. Leh hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ รายการ maˇ g'a tawˆ la mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le suh meh k'aˉ meh piˇ mehˍ, kanˉ cawˬ leh awˬ baˬ g'a tawˆ la cawˇ leh le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.